Bonzour mezami. Azordi mo pou koz ar zot sur le Psaume 37. Mo ti pou demann zot, si zot gagn letan, lir le Psaume 37 o konple. Se enn psom ekrir par lerwa David, kot li instrir nou dedan kouma nou bizin viv. Lerwa David, evidaman, ti ranpli de Lespri Sin kan li finn ekrir sa psom la. E pli spesialman le Psaume 37, 4, kot li dir, "Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que désire ton cœur." Dabor, nou dir Segner mersi. Avek lanouvel teknolozi azordi, nou pe kapav evanzelize. Setadir, boukou dimoun fasilman pe tann laparol de Die, pe konprann laparol de Die, pe marse dousman, dousman dan zot lavi spiritiel. Kan mo'nn pran diksioner, mo'nn get sa mo delis la, "Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que désire ton cœur." Kan mo'nn get sa mo delis la, mo'nn trouv plizier sinonim dedan. Zwa, plezir, kontantman, zwisans, satisfaksion. Savedir Bondie pe dir nou koumsa, gagn satisfaksion an mwa. A se moman la, mo pou donn twa seki to leker dezir. Ki to leker dezir? Se lagras. Indirekteman, Die pe dir nou koumsa, gagn plezir ar li. Li pou donn nou boukou de gras. Pou nou bien konpran sa, fode ki nou konpran enn zafer mintnan. Kouma nou tou kone, Die se an trwa personn, Per, Fis e Espri. Me nou imin dan trwa dimansion. Sa trwa dimansion la, se nou lespri imin. Nou lam e nou lekor. Sa lespri imin la, li koumadir direksion enn loto. Enn loto, li ena so bar direksion, samem ki pou gid li partou kot li pou ale. Be nou, imin, se sa lespri la ki gid nou partou kot nou pou ale, ki nou pou fer, ki nou pa pou fer. Sa enn, sa trwa dimansion kot nou ete la. Deziem, se nou lam. Sa ki dir nou nam. Nou nam, sa se deziem. Trwaziem, se nou lekor. Kor, am e espri. Espri, se nou direksion, kot nou pou ale, nou desid tou ki nou pou fer, ki nou pa pou fer. Nou lam, se le sink sans. Le sink sans, setadir mo santi, mo trouve, mo tande, mo goute, mo touse, sa sink sans la, samem nou lam. E sa lam la, samem ki pou al devan Lesegner demin. Trwaziem, nou ena nou lekor. Sa lekor la, li zis enn lanvlop sa, ki Bondie finn donn nou. Ena lanvlop nwar, ena lanvlop zonn, ena lanvlop blan, ena lanvlop inpe nwar, ena lanvlop pli blan, ena lanvlop pli mwin blan, tou kalite kouler li ete sa. Se Die ki finn donn nou sa lanvlop la. Me sa lanvlop la, li feb sa. Sa ki nou apel lekor. Li feb sa. E sa, kouma Die ti dir dan lakreasion, "Tu es né en poussière, tu retourneras en poussière." Li pou retourn an pousier. E li ranpli de pese. Mintnan, kouma o komansman, mo'nn koz de lespri. Sa lespri imin ki nou ena la, se li ki ena enn gro travay pou li fer. E sa, fode ki mo ena le dezir de mon ker. Li marse avek le dezir de mon ker. Si mintnan mo le mars avek Lespri Sin, mo ena mo lespri, mo le mars avek Lespri Sin. Kouma nou kone, Lespri Sin, li o fon de mon ker. Tou dimoun ki ne, kouma li gagn so premie souf, Dieu est avec li, au fond du cœur de l'homme. Sin Ogistin, o 4em siek, ti dir koumsa, "Tou sa tan mo pe rod Die la, zame mo ti resi konpran ki ti touzour a linteryer de mwa," o 4em siek. E li dir, demin kan nou al o siel, nou tou, nou pou sirpri kan nou aprann ki kantite Die ti a linteryer de nou. Se Die la, atraver Lespri Sin, li alinteryer de nou. Mintnan, mo lespri, li ena enn swa pou li fer. Li ena enn disernman pou li fer. Swa li mars avek sa Lespri de Die la pou pirifie mo lam, samem sa sink sans la, swa li mars avek Satan ki otour mwa, li isi. Parski Satan, li atak mwa par latet, apre li atak mwa par le haut de mon cœur. Dan mo leker, anba Lespri Sin, lao Satan. Satan pas par mo latet, li trap mo leker, li sezi mwa, ala li amenn mwa kot li anvi. Me kan mo lespri imin konekte avek Lespri Sin, samem ki apel la purification de l'âme. Mo pa les Satan gid mwa. Mo pa les Satan amenn mwa kot li anvi. Me avek led de Lespri Sin, avek led Lespri de Die, mo kapav kontrol mwa, pran semin pozitif dan mo lavi. Se sa ki nou apel la purification de l'âme. E sa lam la mem ki pou al devan Die demin. Sa lam la pou al devan Die. Se pourkwa nou demande de fer le disernman dan nou lavi. Mintnan, an trwaziem lie, nou ena lekor. Samem sa lanvlop mo ti koze la. Li feb sa. Li feb. E Satan atrap li fasilman, sa lekor la. Kouma li pas dan mo latet, li rant du haut de mon cœur, li anvlop mwa partou, li anvlop mwa partou par so lespri sal dan mo lekor. Mo feb mwa, li amenn mwa kot li anvi. Me on est demandé, chaque être humain est demandé, met Bondie dan so lavi. Donn Bondie lapremier plas dan so lavi. Se pourkwa lerwa David, kan li finn ekrir sa, li dir koumsa, "Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire." Mo ti al enn retret enn fwa. Enn monper dir koumsa, dir, "Bann madam, zot kone kifer mo pa marye? Mo pa marye parski mo gagn bon avek laparol de Die." Setadir, enn mari plezir sa kan ou tann laparol de Die. Kan sa laparol la rant dan ou leker, rant dan ou lekor, koumadir, ou santi vreman enn mari plezir. E sa plezir, se enn plezir inik. Me malerezman, nou lekor, li deza konekte avek, atraver nou lespri imin, li deza konekte avek Satan. Nou perdi lekilib dan nou lekor. Nou rod sa plezir la dan le dezir charnel. Dezir charnel, savedir le dezir de laser. Ki bann dezir ki laser rode? Kan mo'nn bwar, mo'nn sou, kan mo'nn droge, kan mo pe gagn plezir zwe, mo pe depans tou mo larzan, dan le sex a gos a drwat, dan la pornografi, dan tou seki ne pa, tou seki opoze a Die. Se par mo lespri mem mo trouve sa. Tou seki opoze a Die, sa dezir charnel ki ena dan mwa la, mo rod sa plezir la ladan. E mem zafer si enn dimoun inn koz ar mwa. Li kapav inn koz ar mwa bien. Enn kou mo nek mal konpran so koze, mo nek sofe enn kou. Ki mo'nn fer la? Mo nek sofe, mo nek pak, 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 mo donn so zafer dan so figir. Ki mo'nn fer la? Setadir, sa lespri imin ki mo ena la, mo'nn les li konekte avek Satan, le malin, ala mo azir sa kou la. Emosionelman, ala mo azir sa kou la. Me sepandan, si mo les, mo fer enn zefor dan momem, mo fer sa disernman la, mo les mo lespri konekte avek sa lespri divin ki deza ena dan mwa la, evidaman, mo pou metriz mwa, mo pou mie metriz mwa. Mem kouma difisil, li pou difisil, me mo pou metriz mwa, mo pou seye konprann, rod lasolision. Mo pa nek pou azir fasilman. Souvan nou tann sa fraz la, be li'nn azir par so latet. Be kan li'nn azir par so latet, se Satan. Li'nn tro fer par so latet, samem ki'nn arive, li'nn koum dan sa sitiasion la. Me sa, se Satan ki azir par latet. E Satan, li la pou separ nou de Die, li. Me kan nou res konekte avek sa Die la, atraver so bann parol. Mezami, toulezour nous sommes demandés de lire la parole de Dieu. Tous les jours que Dieu donne. Mazinn ou kan Zezi ti lor dezer, ti lor dezer. L'homme ne vit pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Enn gran parol sa. Enn gran parol, enn parol ki sorti de labous enn profet sa, enn gran profet avan sa. Li repran sa. Li repran sa parol la. E vreman, si, koumadir, nou pa viv avek laparol de Die, nou, koumadir, enn bato dan lamer ki pena lavwal. Li nek pe ale agos, pe ale adrwat, pe ale agos, pe ale. Evidaman, li pou al nofraze, mezami. Nou ena sa kapasite de disernman la. Mo lespri imin dan mwa, se mwa ki bizin fer enn swa. Le dezir di ker. Mo dan lepese, mo dan lemal, mo dan lenegatif. Me dimoman ki mo ena sa le dezir de mon ker la, mo apele, mwa, a me detase de sa lespri dimal la, konekte li, parski Die li deza linteryer de mwa. Konekte mwa avek Die, avek so parol, avek so bann parol. Se li ki pou geri mo leker. Se li ki dousman, dousman pou donn mwa atraver Lespri Sin pou ed mwa a mie marse. Se a se moman la ki mo pou arive pirifie mo lam. Nou lam a bizin et pirifie, mezami. Lekor la, li pou res, li pou pouri, li. Li pou rant anba later, se pa li pou brile, li ne an pousier, li pou retourn an pousier, mezami. Me mo lam, mo lam, li pou al devan Die. Ki mo pou al dir Die demin? Ki mo'nn fer? Kan demin li pou dir, "Mo ti met twa lor later, mo garson, mo tifi, ki to'nn fer?" Omwin mo kapav dir li, "Segner, mo pa'nn kapav fer bel soz, me seki mo kapav fer, mo'nn fer, dan mo kapasite, seki mo'nn kapav fer." Parski Bondie pli konn mo leker ki mwa mo konn mo leker. Li kone li. Dieu regarde le cœur de l'homme. Li regard le dezir di ker de lom. Eski lom, li ena dezir mars ar li, oubien li gagn plezir dan sa bann malpropte ki ena lor later la? Dez azordi, mezami, nou koumans fer enn zefor. Nou koumans gagn plezir dan laparol de Die. Labib e ranpli de bel parol de Die, mezami, ke se swa dan le psom, ke se swa dan le zepit, ke se swa dan le zevanzil. Toulezour, Legliz donn nou enn parol. Toulezour ke Die donn nou enn parol de Lansien Testaman, donn nou enn parol de psom, donn nou Levanzil, donn nou enn epit. Toulezour, il y a de belles choses dedans, de bel parol ki fer nou leker kontan, mezami. Dez azordi, an se tan de Lavan, kouma nou kone biento ki pou arive le 25 desam, pou ena enn gran evennman ki pou arive an se tan de Lavan. Préparons notre cœur pour l'arrivée de ce grand événement ki pou ena la, mezami. Mo espere zot inn kontan sa video la. Touzour, si zot inn kontan li, ena enn ti laklos, tap lor laklos la pou zot gagn bann lezot notifikasion. Zot kapav partaz li avek zot friends, e zot kapav osi rant lor Google ou lor YouTube, zot tap mo nom. Soyez bénis, mes amis, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.